Jangan salah paham, ini isinya makanan kucing. Lebih tepatnya makanan dia sih. Astaga, kamu nih. Enggak ganggu. Kasih dulu sekarang. Sebenarnya mau kasih ke ini nih, kucing ini nih. Belum makan ya kamu ya. Sekarang manja ke gue. Ya kucing sakit nih. Hei. Yo. Kamu nih. Sama-sama sakit sih, tapi dia yang lebih parah nih. Lebih parah nih.